E rua ngā whare herehere, he maha hoki ngā taiwhanga herehere, ka katia i raro i ngā kaupapa hou a Te Tari Whakatika Tāngata i pānuitia mai rā i te rangi nei. Hei tā te Minita a Anne Tolley, ko te tūmanako kia kaua he tūranga mahi kotahi e poroa. Heoi kāre ētahi i te whakapono ki tērā. Kei te kokoru haere ētahi o ngā whare herehere tawhito o te motu. Koinā kei te titiro te toi hou kia kati. The reality is we've got some very old facilities that cannot meet the needs that we have for prisoners. That's why we're closing out these facilities. Koinei tētahi o aua whare herehere kei Te Whanganui a Tara. E 35 ōna kaimahi. Kei te kati hoki tēnei whare herehere i Ngāmotu, i Taranaki. 55 ngā kaimahi i konei. Hei tā te Toihau, kua tata tutuki ētahi o ngā mauhere i ā rātou hāmene. But where that's not the case, we'll relocate prisoners to prisons that are as close as possible to family and where we think they can get the best rehabilitation options that we can provide. Hāunga anō i a Pōneke me Taranaki kei te kati hoki ngā wāhanga o ngā whare herehere i Arohata, Rolleston, Tongariro me Waikeria. Heoi, kāore te ara poutama mō te whāki mai, tokohia ngā tūranga mahi ka poroa. We're hoping that there won't be any job, individual job losses. Nā te mea kei raro te kāwanatanga i te rama whāiti mō tana kaupapa poro turanga mahi i ōna tari katoa, whai muri i tōna hokirua ki te titiro anō ki ngā nama tapahi i te Manatū Aorere. Heoi, kei te āwangawanga ngā kaitorangapū Māori, ka rerekē pea mō ngā kaimahi o ngā whare herehere. Corrections have not set out clearly what the actual job losses will be. They will not be able to re-employ everyone. Ko te mate kē i tēnei wā, kei te mataku ngā tāngata me pēhea rānei rātou e ora ai ki te kāhore ō rātou mahi e ū tonu. Kei te kōrero tahi te Ara Poutama me te Uniana Kaimahi Whare Herehere i tēnei wā. Ko te matapae a te Toihau ka tutuki ētahi whakarerekētanga i tēnei tau tonu. Jasmine Pearson, Te Karere. Nō reira, ka pēhea rā ngā kaimahi Māori o roto i ngā whare herehere i raro i ngā kaupapa hou a te Tari Whakatika Tāngata? E whai ake nei ko ngā whakamārama a Irena Smith. Me hunuku, me whai mahi. Koinei te hapanga nui mō ngā kaimahi o te Kamupene Whakatika Tāngata. Some are looking to, were asking questions about Ngāwhā Prison, some were saying Hawke's Bay. It might be a chance for them to actually relocate to closer to their families or, or back, back to where their whānau are. Ahakoa ngā matapae i tērā wiki ka katia ētahi o ngā whare herehere, nō te rā tonu nei ka mōhio ngā kaimahi he aha te aha. Inā e kore e mahi i tua atu mā te uniana i tērā ki te āwhina i a rātou. Quite often the corrections staff member is the sole bread earner or the main bread earner for the family and there's going to be some uncertainty for a while until we know exactly what the packages are on offer. E ai ki te Tari Whakatika Tāngata, 8,000 ā rātou kaimahi, hauwhā o rātou he Māori. Ko te tūmanako ka whai mahi anō te katoa. Engari kāore e kore ka iti ake ngā tūranga mahi. The biggest relocation issue is for staff in New Plymouth. There are 55 staff there and I think we've just got to work individually with people to find a way in which they can relocate if they choose to stay with Corrections. Inā ko ngā matapae a te Uniana Pukenga Here Tikanga Mahi, he 80 ngā tūranga mahi ka whakakorea, he raru nui tēnei mō te hapori o Ngāmotu. This is the removal of a large number of public sector jobs from an industry you think was quite secure, and it's not because we're doing really well with our recidivism rates, but it's because the government want to privatise prisons. That's why these people have to be moved and that's why these people will no longer have jobs in these regions. Hei tā tētahi mātanga tikanga tangata, he āhuatanga tēnei e kore e taea te pēhea. We've got a new prison, we don't need it, let's close some of the old ones and and refurbish and close parts of the others that don't that are a bit unsatisfactory and you, you can understand that. Kotahi marama te roa mā ngā kaimahi ki te whiriwhiri i ngā whakarerekētanga. Irina Smith, Te Karere.